Ie mata nyang teuingat keu desya. Tapi untuk taklik teuingat keu desya nyan payah. Payah untuk teubiet mata, hana beutôi tintes. Tapeuleueh lampu taduek 15 menit. Taduek taingat keu desya. Meunyoe reutak geutanyoe cit kon teuklik teukhém. Taingat keu desya, teukhém. Payah teubiet. Ya, meunan. Sineuk contoh meunoe, sakira meunoe udeb tanyoe kok bereh. Malam-malam uroe raya, malam-malam nisfu Syakban, malam-malam Jumat, taduek sigoe-goe tanyoe lam inong-inong nyoe karena peunoh deungon desya, tameungadu bak Allah. Taklik tapeugah bak Allah, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, ampôn desya lôn, ya Allah. Nyoe gadih-gadih kujameun, ya Allah, kujak kuliah hana kuseumayang asa, ya Allah. Karena tamong poh 2 teubiet siteungoh 7, ya Allah. Hana kuseumayang asa, ya Allah, watée woe keuneuk seumayang, ibakat pajoh bakso lé awaknyan. Han kupajoh, itraktir, ya Allah. Oh Tuhan, nyoe gadih-gadih kujameun, ya Allah, hana kutôp aurat, ya Allah, hana kutôp ulée. Sabab watée nyan ôk kurebonding. Han kurebonding, teuh ku-eu gob awak aku, ya Allah. Peue nyang ipeulaku lé gob, kupeubuet lé lôn, ya Allah. Igob boh kawat igoe, lôn pih kuboh kawat igoe, ya Allah. Peuet juta siteungoh yum kawat igoe, ya Allah. Peuet sijuta siteungoh kubloe kawat nyan, babah kupageue, ayah ku kupageue lampôh, peuet juta siteungoh. Tuhan. Nyoe gadih-gadih kujameun, ya Allah, kusôk siluweue keutat-keutat that. Bak droeneuh kupeugah, ya Allah. Bak ureueng laén han kujeuet peugah. Na nyang peureunah, ya Allah, sigoe kusôk cukôp keutat. Ukoran kutoh geunteun hai teubiet. Sebenarnya kon hai teubiet, ya Allah, hana ituho teubiet. Oh Tuhan, neupeuampôn desya lôn, ya Allah. Leubeh-leubeh, ya Allah, watée lôn meukawen. Watée ka meukawen, ya Allah, Tuhanku, le that lôn beuteunak lakoe, ya Allah. Nan doa beuteunak lakoe. Teuma na. Teuma keupeue takheun beuteunak, sebab ka le. Meunyoe ka le geuh beuteunak, lagée tanyoe peulara manok. Meusi saboh manok geukheun memelihara ayam. Meunyoe ka le, beuteunak ayam. Tiep-tiep uroe teunak lakoe, beuteunak lakoe biasa. Lapor bak Allah. Watée ka talapor nyan beureum ie mata. Ie mata nyang ro bak geutanyoe galom rhot bak bumoe ka geuteugom lé malaikat geutampong. Ho geuba ie mata nyoe, watée lam nuraka singoh. Andai kata tanyoe tamong nuraka geucok ie mata nyan, brung geupreuek u ateueh, keunong bak muka leupie bak dada meusab-sab lam gaki. Ék ipeulon apui nura, ie mata teuingat keu dau, tapi nyan payah na. Na ureueng inong di keudè geudong geuklik malam uroe raya cukôp raya, teungku geudandan geuklik, tapi kon masalah nyan, masalah laén. Ubé raya geuklik, lakoe apa lé? Kalau takue kèe geupeubloe inong laén geubah. Gara-gara lakoe meukawen laén. Nyan ie mata nyan geutampong cit lé malaikat. Watée geupreuek lam nuraka, sadub ngon geupreuek peurtama. Apui-apui palaén ngon ija. Meunyoe meunan, lhée boh ie nyang paleng gét. Ka teuingat? Nyang peurtama ie teubiet bak jaroe Nabi, nyang keudua ie mon Zamzam, nyang keulhée ie mata ureueng klik kareuna dau, lhée boh ie nyang paleng gét lam donya. Teumasok di antaranya air mata Nabi Adam. Rupanya ié mata Nabi Adam nyan timoh dua macam jeuneh bak kayée. Nyang peurtama bungong lawang, nyang keudua pohon kayu manis. Bungong lawang tatitiek lam kuah. Pohon kayu manis, kulét manéh keunan tatitiek lam kuah, nyan pih jeuet bak ié mata Nabi Adam. Rupanya Nabi Adam ka meureudoh thon bak geuklik, barô teuingat keu Siti Hawa. Watée teuingat keu Siti Hawa, teuingat Nabi Adam, "Kah uma Siti Hawa, peue nyang tajak seutôt nyoe?" Beudôh Nabi Adam, jak seutôt lah Siti Hawa. Beurangkatlah Nabi Adam. Su tapak Nabi Adam. Apa jeuet raya that su teungku? Neupiké Nabi Adam reutak nyoe. Raya Nabi Adam. Meunyoe ureueng raya, mungken tapak ubeut. Ya raya tapak lah. Meunyoe raya tapak, teuntée raya su tapak. Oh, geujak u barat. U barat. Menurut informasi tadi peugah ka lewat Keuruku. Ha? Ya, betul. Soe teumarit watée nyan? Kan dia yang kongkot. Ha? Entah lagi cit. Meucamat kalau na, nu iem keudeh, dak le that peugah. Han le dakwah, deungoe mantong. Ya, seumayang, ya, seumayang, ya, undang Abdul Somad. Abdul Somad, ya, jeuet seumayang ureueng kapeue, tapi meuneupeue, meuhai Abdul Somad, Abdul Wahid murah. Ya, ni sebenarnya bermurah pemangan. Pak takut. Ni nyang murah-murah, ambil di dakwah. Abdul Somad 60 minit, 60 minit Abdul Somad dakwah, 10 juta aju. Droe kui teubiet rindu lah, Abah. Ya, ya, aku am dah. Habis juga, i u ibu. U, u, grok. Hai, maksud jih meunoe, Teungku, kan? Watée tapeugah meunoe, nyoe kan meuteumé piôh hék jih. Sabab dakwah, dakwah pane na reklame jih, kecuali bak TV. Mangat bak TV minggu. 15 minit kali reklame, Wadimor kali nyoe sab, kali berita nyoe sambung berita, piôh, piôh, piôh. Meunyoe keudè kidong pada reklame, bukan teucok martabak durian. Reklame, ada yang datang dok, meuhai keu teungku ibu dok. Dia dah membuat reklame nyan. Bukan lé. Nabi Adam beudôh neujak, ho neujak, keudeh u Meukah, watée ka trok Meukah, meurumpok bukét saboh. Meurumpok bukét, Bukét Manyang. Teuingat Nabi Adam, bah taék ateueh bukét nyoe. Meunyoe taék ateueh bukét nyoe, mudah takalon ureueng di miyueb. Maka éklah Nabi Adam ateueh bukét nyan. Watée neuék ateueh bukét nyan Nabi Adam, neumeudoa Nabi Adam ateueh bukét nyan. Nyoe basa geutanyoe meunoe, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi meurumpok lôn ngon jodoh lôn keulayi, ya Allah, neupeurumpok lôn ngon dara barô lôn, ya Allah." Rupanya mustajabah doa Nabi Adam. Deuh neukalon Siti Hawa. Bukét bak geudong Nabi Adam nyan geuboh nan di Arab Jabal Rahmah. Peue makna jabal? Bukét. Rahmah, bukét kasih sayang. Nyang keujeuet u nan ateueh bukét nyan meusti na neujak-jak haji atau umrah, iba droeneuh bak Jabal Rahmah, na tugu saboh raya ateueh bukét nyan. Watée lôn tuan jak uroe jih lôn kalon na pamflet ituléh. Ituléh pamflet, meunoe ituléh bak pamflet nyan. Jangan corat-coret. Artinya, hibi cici-cici, bék tuléh-tuléh. Rupanya ban taék watée taeu bak tugu nyan, ka peunoh iceue tu. Watée tuléh, ureueng tuléh nan jodoh. Nyang agam geutuléh nan ureueng inong, ureueng inong geutuléh nan ureueng agam, awak Arab geutuléh basa Arab, awak Indonesia tuléh basa Indonesia, ka meudouble-double nan. Ilôn tuan watée lôn jak uroe jih hana lôn tuléh-tuléh, hana lôn jeuet tuléh. Lôn takot meunyoe tatuléh, meutuléh ateueh jodoh gob, rot keu lôn, ka gabuek lôn ngon gob lom. Ha, tam poke, nyoe tam poke, peucit keu dewa ramé geudong inoe, pih han teumeu woe nyoe tam poke. Rupanya Nabi Adam sebenarnya kan Allah Taala kan geupeurintah geuyue tuléh bak tanyoe. Lagée Nabi Adam geumeudoa, geuyue meudoa. Nyang keujeuet ureueng lheueh tuléh-tuléh nyan bak tugu nyan lôn kalon, cit ka duek lam lungkiek batée nyan. Ka meudoa ureueng. Ya, meudoa nyan. Meudoa nyan meunoe doa. Meusti teukeudi aneuk gadis, atau aneuk nyang muda lé, nyang peuti muda-muda inoe. Nyang keunoe, keunoe. Nyang dalam likot, nyang peuti wawa tuboh. Wawa tuboh dong, meuhi that nyang bangai. Beuna, wawa tuboh, apa meuhi tujoh that. Kan? Nyan nyang muda-muda trok keudeh meudoa, meunoe cara meudoa. Nyan ka lôn prediksi lé lôn doa. Pasti meunan-meunan. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubri dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Nyan doa nyang muda-muda. Nyang gadih-gadih, lé nyoe teuh gadih. Bak keulayeue tadi mandum. Ada nyang gadih, nyang tuha, tapi buta teubai keu budak. Apa tu nyoe? Kak, nyang gadih-gadih nyang trok keudeh meunoe meudoa, punya ka lôn prediksi pasti meunan. Iduek ju walong tiek ngon batée, meunoe meudoa, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah."